Hey birdies, welcome back to my channel. Welcome back to Camera Reaction. How you guys doing today? So guys, I'm here to finally get this out of the way. This is part 1 to RBD live in Rio. Give it to me. Oh, they came out. Oh, tum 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 tum. Tum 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 tum. Boom, boom, boom. Yes. There's 6 of them there. Oh, there are 6 girls there. Yes, they are. There are 6 of them. 3 girls, 3 boys. Yes, they are. Priceline works with top hotels to save you up to 60%. These are all great. I thought I took out the commercials already. That's weird. Oh, I can't wait to go to Brazil. Rio, they have some good fans in Rio. Once they like you, they will show up. Yes, sir. Okay, baby daddy over there dancing real hard today. Oh, Chris over there in all white. Yes, girl, she's living her life. Hey, hey. Come on, Chris. Yes, girl. Rock on. Chris be killing me. He be getting it. Love it. That's very good. Very good performance. Very good performance.
Oh, that bald head guitar, I want him. De las que creen y quieren lo que es sentirse bien o mal. Nunca tendré las palabras que te digan cosas sin lastimarte. Sé que no es fácil hacer lo que quieres sin importarme. Puedes ser parte de mí. Dum, dum, dum. No, perdón, sé que fue tu error. Let the go. Déjame, pero déjame sentir. Si no me queda la parte de mí que nunca sabe hacia dónde ir. Si me equivoco solo ámame, déjame, búscame, quédate hasta que regrese a ti. Y donde queda la parte de mí que nunca ha dado el corazón por ti. No me entiendes, solo ámame, déjame, Ah. quédate, porque sola nunca fui. No soy mujer de las que ven y buscan todo tan solo por mirarnos. I love her red hair. This gorgeous ladies. Que no necesito ya sé, más que así no me mate la verdad. Pues no soy igual, pero santa nunca fui. No te pido perdón, sé que fue tu error. Ámame, déjame, búscame, pero déjame sentir. Si no me queda la parte de mí que nunca sabe hacia dónde ir. Si me equivoco solo ámame, déjame, búscame, quédate hasta que regrese. Okay, Miss Redhead is feeling herself tonight. Que nunca ha dado el corazón por ti. No me entiendes, solo ámame, déjame, búscame, quédate, porque sola nunca fui. Y donde queda la parte de mí que nunca S, S, si me equivoco solo ámame, déjame, búscame, quédate hasta que regrese a ti. Oh, this is her song. Que nunca ha dado el corazón por ti. No me entiendes, solo ámame, déjame, búscame, quédate, porque sola nunca fui. Hey. Que nunca sabe hacia dónde ir. Si me equivoco solo ámame, déjame, búscame, quédate hasta que regrese a ti. Y donde queda la parte de mí que nunca ha dado el corazón por ti. No me entiendes, solo ámame, déjame, búscame, quédate, porque sola nunca fui. I could have sworn I really blocked these commercials. People that can travel anywhere. Nomadland. I used to say, what's remembered? I think they won an Oscar too for Nomadland. Tú piensas que te voy a perseguir, ni lo sueñas. Y así yo te busco donde sea. Lo hago cuando quiera, yo me muevo a mi manera. Así soy yo. Quiero que lo sepas de una vez por mí. No Chris! sí, y si quiero yo te encuentro. Deseo de te beso, si yo quiero yo te enredo. Porque I know they burned a lot of calories doing this performance. tengo horas buenas, que quiera, que te quiera. Digo que esta semana siempre voy y estoy gratis. Pretendo que me entiendan que difícil es ser yo. Hey. No digas que yo no te lo advertí. Piensa bien, si te viene así. Ando libre sin pasiones. Me pongas condiciones, yo no doy explicaciones. Así soy yo. Y si hay otra que te haga más feliz, ni lo pienses nada de sufrir. No me vengas con perdones, siempre tengo mil amores. Pruebo mis otros sabores porque soy yo. Sisongo! Siempre tengo horas buenas, no me gusta andar con pena. Sisongo! Con sin abrazos, sintiendo que está allá. Si vamos así, Sisongo! trapo a tu tierra y yo soy. Sisongo!
Sisanga. Okay, I hear you, Chris, with the deep voice. I hear you, Chris. No me vengas con perdones, siempre tengo mil amores, pero mis otros sabores, ¿por qué? Sisanga. Sisanga. Atrapo al que quiera y lo beso donde sea. Sisanga. Sisanga. No me quise tener dueños, pero creas en un sueño. Sisanga. Sisanga. Así soy yo. Sisanga. Y si te enteras que soy buena, es justo por si acaso. Yes. Algo especial. Sé que te vas. Voy a intentar ser peor. Verás qué mal me comportaré. A tus amigas me ligaré. En ese One thing for sure, they do have good stamina. Ya no quiero que decidas más amor. Mientras que me engañes sin razón. Por eso que esta farsa se acabó. Bye bye, feliz cumpleaños. Feliz cumple, feliz cumple. Sé que quizás me voy a manchar, pero es que tú has sido igual y en este cumpleaños me comeré tu corazón. Ya no quiero que decidas más amor, mientras que me engañes sin razón. Es por eso que esta farsa se acabó. Bye bye, feliz cumpleaños. Yes. Yes. Okay. Loving the energy, love the consistency with the energy. They be performed for what? 12 minutes now. Vamos a escuchar otra vez, ¿cómo? Ya no quiero que decidas más amor, mientras que me engañes sin por eso que esta farsa se acabó. Bye bye, feliz cumpleaños. Ya no quiero que decidas más amor, mientras que me engañes sin razón. Por eso que esta farsa se acabó. Bye bye, feliz cumpleaños. Algo especial te preparé. Sé que te vas a sorprender en este cumpleaños. Voy a intentar que sea el peor. Voy a intentar que sea el peor. Voy a intentar que sea el peor. Birthday to you. Happy birthday to you. Oh, that's so sweet. Gotta love Rio. Por estar en aquí y por tornar esse sonho realidade. Vocês são o sétimo RBD. Arriba as garotas e arriba Rio. Vamos cantar todos juntos. Enséñame. Okay, now we're going back to slow ballads.
Them girls' body work. They worked hard for this show. Es dolor el saber, porque simple y sencillamente nunca he sabido actuar. Sé que mueres por mí, aunque sabes que a veces yo soy solo miedo. Pero vives en mí, junto a mí, en mi interior, en este corazón. Enséñame a quererte un poco más y a sentir contigo. Come on with a crop top breast. Me das, desvanece el frío, quiero verte ya. Enséñame a quererte un poco más y a vivir contigo. Que no aguanto la ansiedad de saberte mío, quiero ir donde vas. Ahora solo los de allá atrás. Lejos de pensar, tengo que reconocer que todo esto me ha salido mal. Por eso voy a aprender, voy a vivir, voy a abrazarte más y más. No quiero y no debo y no puedo dejar de verte. Come on, ladies. Vives en mí, junto a mí, en mi interior, en este corazón. Ooh, who's that? Por eso te pido, por favor, enséñame a quererte un poco más y a sentir contigo. El amor que tú me das desvanece el frío, quiero verte ya. Enséñame a quererte un poco más y a vivir contigo. Cuánto la ansiedad de saberte mío. Okay, like I said, they've been performing now for 16 minutes. I really do like the Rio show. I think I reacted to 1 or 2 different videos from Rio, but not as a whole. So this is part 1. When it comes to Rio, it's like once they like you, those people at Rio, they will come up and support no matter who you are. They will come out and support. I love the energy that RBD is giving me. I love the energy from the stage and from the crowd. I love how the energy, they've just thrown the energy ball back and forth between them and the audience. I love it. This is a very good, Rio is a very good show. Rio is a very good show. I'm here for it. Oh, I'm here for it. Ooh, I need something to eat. That drummer looks like my co-worker. No, oh, not drummer, the guitar. Oh, she's crying. How do you solve for x? Do the math to nail the landing. Learn how to solve all kinds of equations. No, I don't like these damn commercials. What is it, guys' turns now? Ooh, that was nice. Come on, oh, come on, baby daddy.
Come on, Chris. Okay. Oh, someone threw a teddy bear on stage? Okay. Oh yes, I remember. Yes, I think this was one of the Rio songs that they did. I think the first time ever reacting to RBD was one of the Rio's performance, and because I remember saying that Christian, I love him in blonde hair. Okay, so I'm gonna end it right there for part one because I know half of her song I think goes into part two. So I'm gonna end it right there. That was RBD Live in Rio part one. I want to say thanks to the ones who are patient with me and keeping me reminded to react to it. I really do appreciate it. I really do like it. As I said over before, when it comes to RBD, it's a very talented group. Sing live, very good, energetic. They're very good performers and entertainers on stage. I was entertained. Performance was amazing. The duo with the energy on stage with the audience and their fans in the crowd was amazing to me. They did such a good job, and they're not doing too much heavy dancing, but they're continuing to rapidly change between songs, which is very good. It shows you their professionalism within their craft. So well done. For everybody else, whatever you guys want me to react to, feel free to leave a link below in the comment section, and I'll get to it as soon as possible. As always, who can do you besides you? I really do appreciate it. Thank you guys so much for watching.